Бүгін әттіген саат 4-тін 25 минут өткенді таң тек еуірмыған болып, сым-сым ямғыр түшішкі башылған еді. Итқатчы амма арқарқын Янхан мәсіст алдыдекі майданығы еғілішкі башалды. Дөләт байрық астыға 400-дің артық итқатчы амма еғылды. Көпчілік, әйбәтлік дөләт шері садасы білән тәң, дөләт шері оқып, астаста көтірілі батқан дөләт байрықығы дейқатлан. Янхан мәсісті үрімчі шәрдікі бір қадар чоң мәсіст болып, 120 еліқ тарықы еге. Янхан мәсісті қорасыдікі мәйдан еңіланған болып, етқатшы амының намаз өтіші қолайлық яртып ералдейміз. Әттіген саат 7:30-да етнамыз рәсми башланды. Имам дейінгі қат қылылған амық етекшілі қылып, айетін юқыр авазды оқыды. Көпчілік бірлікті намаз оқыды. Чоң көрік мәсішті шәр райындекі ават ел бөлікі жайлашқан болып, бүгін дейінгі қат қылылған 200-дің артық амма етнамызы қатнашты.